Hello Mising réngam, ngo Alex Mili, Mr. Alex 1 Million YouTube channel sopé appíng kumríksudung. Hello Mising réngam, noluk aralopé ako sirong video ko moma bitungku, édémpé nitom mojo molamné, ngoluk Mising homaj so airupé tatpo tadanpé nitom moné, nitom tomjoné. Mising réngam, sé kaibo okoloké késong ngo aiyopé kinmang, émdaggomsin bík video sém kanggela, bík nitom monam sém kanggela, ngo mane tanmapé dula tomang, aru video sém momapé dula tomang, aru kaibo okoloké késong ngo édémsin kinmang, émdaggomsin mane ngo bík nitom monam sém tatbola, bík nitom jenam sém tatbola, ngo sé video sém ako noluk aralo léngkankupé médung. Émpila video sém appíngé last dopé kalík polai, aru bík nitom monam sém tatgela, tatlíksudang mílo, molíksudang mílo, appíngé like koi bilang, share koi bilang, odokké ngomsin ayam méla ngok channel sém ngom subscribe bilang émna appíng Mising réngam nopé kumpadung. Odokké video sém agor lopé kalík polai. Sé kaiké nitom monam sé arurupé tatpodak, aru tanmanola dungkandak, aru agor lopé tatlík polai émna appíng Mising réngamém kumpadung, aru agor lopé kalík polai. Odokké kaiké nitom monam sém tatgela, kapé katon, kapé tatton, appíng Mising réngamé comment box to comment ko jonai bilang, odokké video sém kalíksumílo, molíksumílo, kaiké nitom monam sém tatlíksumílo, like koi bilang, share koi bilang, odokké ngok channel lém appíng subscribe bilang émna appíng Mising réngam nopé kumpadung. Odokké sé kai kindang mílo, sé kaibo okolokkan, bík amin okkan, édém appíngé comment box to jonai bilangka émna appíng Mising réngam nopé ngo kumpadung, Mising réngam mídoi. Tatlíksumílo, molíksumílo, like panam, share panam, odokké channel dém subscribe panam, appíng Mising réngam mitpan suyoka émna appíng Mising réngam nopé kummo kummola kumpadung.